Moja pierwsza mowa to była śląskogotka, bo chowali mnie babka i babka nie poradziła inaczej godać jak po śląsku. Zresztą my doma też godali po śląsku. Na placu dziecka godały po śląsku. Jak my wszystkie z placu i z ulicy przyszły do szkoły, do pierwszej klasy, to my się znudli, zaś w tym samym towarzystwie, no że my w bankach musieli siedzieć, i zaś my godali między sobą po śląsku. No ale mieliśmy rektorka wychowawczyni, która, jak to się padło, była z Polski. No my ją ochrzcili Apelzina, bo miała takie podobne nazwisko, no nie będę godać. I ona się nijak nie poradziła z nami dogodać. Taki Jorguś już na trzeci dzień spytał się ją, czy mu doma żadło. Ona mu padała, że nie, a Jorguś na to no. Bez to pani mocie odwaga wyjść na ulicę i przyjść kulą. Często jak kogoś nie było we klasie i ona się pytała, jaka jest, to my jej padali, że poszło na plac kopsztangi szukać. Ale taki konflikt to największy miała z nią ją. Wedle naszej szkoły był taki piękny, maluśki sklepik. Ja się myślę, że moje pokolenie, które chodziło do szkoły 36 albo 7 w Batorym, było czym godu. Sklepik z lizokami. Tam każdy lizok kosztował złotek, wszystkie były czerwone, pięknie tam woniało. Jeszcze szło dostać taką tyta tych łopczaskanych z tego pieca, z tego gara, kąsków po tych lizokach. A najbardziej popularny był kuminiosz, bo on był najrubszy. Koguta my nie kupowali, bo był najcieńszy, a ja najbardziej lubiła wiewiórka. Mama mi dawała złotek na żymła, ja tej żymły nigdy nie kupowała, no ten lizok. No i kiedyś się ta Apelzina chciała ze mną zaprzyjaźnić, nie? I padło do mnie, dziewczynko, a dlaczego ty jesz lizaka zamiast bułkę? No to jej padło, bo ja już pani śniadanie zjadła. Pocyganiła ją, bo to było moje śniadanie. A ona mnie dalej indaguje, a jaki wzór masz tego lizaka? To wyciągła, już nie bardzo było widać, ale wiedziała, co kupowała, to jej padło wiewiórka. A ona mi padło, ale nie mówi się wiewiórka, tylko wiewiórka. Jego do mnie, to się wiewiórka, u nas tak doma było domy. Nie, poprawnie brzmi wiewiórka. Przyjdź z którymś z rodziców, mamą albo tatą. No to ja przyszła do domu i padł. Apelzina się chce z wami trafić. Tata go do niego, daj mi tak, bo potem się by zapytał o Apelzina, a ona się inaczej nazywa. Coś tam zaś zmalowała, kogoś pobiła, rodu żadnego. One się nie podoba jak godu. No to wydelegowali mamulka. No i mamulka idzie ku tej Apelzinie na drugi dzień ze mną, a Apelzina jej padła, proszę panią, pani córka bardzo nieładnie mówi. A mama tak się na nią dziwo, tak myśli go do... Jak ona to słyszy? Weźmy doma blank fajnie go domu.